Dwi nawr yn Tetovo, sef y brif dref Albaniaid yn Macedonia. Felly mae Macedonia yn wlad slaf gan fwyaf, ond mae'r gogledd orllewin yn wlad lle mae Tetovo, a dyma prif dref yn Albaneg i iaith. Adeg o'r rhyfel annibyniaeth Cosofo, roedd yna sôn am byddai'r rhan yma Macedonia yn torri bant o Macedonia, ymuno â Cosofo neu gyda Albania. Ddigwyddodd hwnna ddim. Mae'n amlwg wedi bod mae'r blaid genedlaetholaeth Cosofo, sef PDS, chi'n gweld falle'r arwydd draw fyna. Maen nhw wedi bod mewn llywodraeth yn Macedonia, mae yna nawr rhyw fath o Macedonia, cydnabod iaith Albaneg o fewn Macedonia. Felly dwi'n meddwl bod y sefyllfa yna wedi sefydlogi, heblaw yna rhyfel anferth arall yn digwydd, dwi'n credu bod hwn yn aros gyda Macedonia. Falle sefyllfa mynd fwy tebyg i beth yw gwlad Belg. Ond mae popeth fan hyn chi'n gweld yn Albaneg. Does o ddim Macedonig, does o ddim Slav o gwbl, heblaw arwyddion llywodraethol. Mae'n cesau'n mynyddoedd, mae'n ardal hyfryd o siwrne fendigedig o Skopje bore yma. A mae'n adeilad, mae'r dref yn teimlo'n lot mwy Sofietaidd, mae'r adeiladau'n hun. Felly, yn brysur iawn, llon lle o siopau, a mae yna brifysgol yma, felly dyma i bob pwrpas ydy canolfan Albaniaid, Macedonia. A gen i weld falle yn y dyfodol bydd yn ymuno gyda Albania yn y beth, ond dwi'n credu bod hwnna mynd i ddigwydd am sbel. Felly dyna arwydd eto y PDS, Partia Democratia Sgriptare.